Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa nafa'ana bi ulumihi wa mata'na bi asma'ihi wa bi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal khuslatu tsaniyah allati tujibu taqdimal ilmi, fa hiya annal ilman nafi' yusmiru khasyatallahi ta'ala wa mahabatahu. Maka ada ilmu sè manfaat. Ilmu sè manfaat nèka ilmu sè maburu tako' Allah Ta'ala. Dhâddhi, artèna ilmu sè manfaat nèka sanget luas. Tandhâ-tandhâna orèng sè ampon èparèngè ilmu sè manfaat, nèka kasala'an-kasala'an sè bu'-lambâ'ân èpadhângngaghi. Tandhâ-tandhâ. Pas segghut mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Èpapadhâng inana dhunnya. Èpadhângngaghi moljâna ilmu. Nèka tandhâ-tandhâna ilmu sè manfaat. Butir-butir bânnya'. Lha nèka abâ' parlo ètanya'aghi. Abâ' nèka napa ampon ollè ilmu sè manfaat, napa ghi' bellum? Dhâddhi, kaangghuy ngollè ilmu manfaat nèka, orèng makè ngajhi apolowan taon, bellum tanto manfaat ilmu. Sabhâligghâ, makè ngajhi sakejjhâ', bellum tanto ta' manfaat. Yâ, mangkèn jhâlânna kaangghuy ngollè ilmu sè manfaat kadhi napa? Kan bâdâ jhâlânna. Onèng jhâ' bâdâ sèksa kobhur, onèng jhâ' bhâkal matè, onèng jhâ' bâdâ arè kiamat. Sadhâjâ orèng kan onèng. Onèng neng alam dhunnya jhâ' sakejjhâ'. Nah, nèka tandhâ-tandhâna ilmu manfaat onèng sè ghi' bhuru nyerrep ka atè. Bânnè ghun onèng lè'-kolè'. Lha mangkèn torè persaratan-persaratan kaangghuy ngollè ilmu sè manfaat torè kalako. Napa persaratan-persaratan kaangghuy ngollè ilmu sè manfaat? Abâli katerrangan sè èbâli ka'rowa. Napa? Kodhu jhâ' lepas dhâri pangabdiyân nèka. Pagghun ngollè ilmu sè manfaat. Amin. Dhâddhi, orèng sè ta' ngollè ilmu sè manfaat gara-gara lepas dhâri pangabdiyân nèka. La apal kètab saalam dhunnya, la andi' santrè sajuta, tapè lepas dhâri pangabdiyân, ta' bhâkal ngollè ilmu sè manfaat. Nèka persaratan. Dhâddhi, makè dhâddhi tokang soson calathong koli sabhârângnga, tapè ta' lepas pangabdiyânna, bhâkal èkaollè ilmu sè manfaat. Di antarana buwân butir-butir ilmu sè manfaat, ghi' tako' ka Allah Ta'ala. Yâ, jhâ' tako' ka Allah Ta'ala, kasimpulanna, abâ' ta' pernah ngako bhendher molaè. Nèka butir-butir tako' ka Pangèran. Mon ghi' ngako bhendher, bângal. Ma' ètemmo jhâ' bângal, balapan bân Allah Ta'ala. Kan sanèka. Lha nèka sè bânnya' karosakan-karosakan neng man-kamman, orèng sè ahli ibadah, gara-gara nèka. Ngako bhendher, awwal. Dhâddhi, ngako bhendher nèka dorongan sètan. Qala Allahu Ta'ala, "Innama yakhsyallaha min ibadil ulama." Dhâddhi, orèng sè bisa tako' ka Allah Ta'ala kodhu alako ka èlmo. Ulama nèka madhun alako ka èlmo. Kasimpulanna ulama, sè lebbi ghâmpang artèna ta' pernah lepas dhâri pangabdiyân. Ulama. Mon lepas dhâri pangabdiyân, sèra bhâi ècabut ulama. Kan sanèka. Buktè sè jelas, dalilla. Sètan ibadah 170.000 taon, ta' pernah kalèro ka Allah Ta'ala. Sèttong ketika, sèttong saat, lepas dhâri pangabdiyân, ècabut pas. Ini kakè ngaè. Dhâddhi, orèng nèka mon salanjhângnga taman pangabdiyân dhâri matè, insyaallah 100%, 90% semma'an ka salamet. Anapa ulama ma' pas èberri' nilai tako' ka Allah Ta'ala, ma' pas èberri' prediksi, anu, ècap tako' ka Allah Ta'ala ulama. Ollè peringkat tako' ka Allah Ta'ala, anapa polana? Sabâb karo ngartè. Ngartè kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka abâ'. Nèka butir-butir tako' ka Allah Ta'ala. Ngartè kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka rèng laèn. Lèbuwân ngartè kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka abâ' bân rèng laèn, sampèyan ta' kèra nabrak. Pastè senneng. Sakabbhiyânna buwân sè ta' ngartè nabrak. Dhâddhi buwân-buwân ngartè kasokan Allah Ta'ala nè bânnya' ngagungngaghi ka Allah Ta'ala. Bisa lèbur abhâktè ka Allah Ta'ala. Ta' alako kalakowan sè sala ka Allah Ta'ala. Sanèka. Dhâddhi tanpa ilmu, orèng ta' ibadah. Tanpa ilmu, ibadah ta' abu-ambu. Ta' kèra kello ibadah. Sabhâligghâ abâ' budhu, ca'-oca'an budhu. Ta' onèng artèna Qur'an, ta' onèng hadis, ta' onèng. Kèng sè lèma' macem ètamen neng atè, nèka bhâkal salamet. Sèra bhâi. Ngamulla, alako kana parènta, nyo'on syafaat, nyo'on tolong, salalu nyala'aghi abâ'. Kèng sè bhâi la. Cekka' mon sanèka. Nèka ilmu carana nyemma' ka Allah Ta'ala. Sè bânnya' orèng nyemma' ka Allah Ta'ala, aromasa jân ghâgghâ, pernah tangè ka aromasa jân ghâgghâ. Kan para pallona Allah Ta'ala, ampon sanèka. Sè tojjhuwânna mabânnya' ibadah, kasala'an-kasala'an sè lebbi kènè' bân teppong sabhâi, malè paddhângaghi dâ' Allah Ta'ala, nè tojjhuwânna ibadah. Bânnè jung-ujungan. È sèttong hadis, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Dhâddhi, nyarè ilmu nèka wajib atas sakabbhiyânna orèng Islam, lakè' otabâ binè', wajib fardhu ain. Kalakowan apa bhâi tanpa ilmu, calaka' manossa nèka. Dhâddhi, orèng sè ibadah saalam dhunnya mon ta' nemmo sennengnga ibadah, ta' lèbât ilmu. Ta' bisa, kan? Mon lèbât ilmu, insyaallah ta' abit. Sakejjhâ' katemmo sennengnga ibadah. Osa bi-dhabi, pas toro'. Ilmu nèka sè nyampayaghi Allah Ta'ala dâ' ka Ghustè Nabbhi. Pokon toro' pesan. Sè ta' toro' ta' nemmo senneng ghi. Pas toro' sanèka, niyat nèka jhâ' opo. Bânnya' orèng sè ibadah ta' nemmo sennengnga ibadah, ghi ghârâ-ghârâ ta' lèbât ilmu nèka. Ilmu nèka duwâ' macemma, bâdâ ilmu sè hubung ka fardhu ain, bâdâ ilmu sè hubung ka fardhu kifayah. Conto ilmu sè fardhu ain, panyakètta atè, nèka panyakètta atè. Nèka tamaso' fardhu ain. Fardhu ain nèka wajib alako perorangan. Wajib nèka fardhu ain. Salat tamaso' fardhu ain. Wudu tamaso' fardhu ain. Apasa, zakat, haji. Nèka tamaso' fardhu. Coma haji nèka bâdâ parsaratan. Makè fardhu ain bâdâ parsaratanna. Kodhu kowat, nèka mon haji. Apasa ghi' iyâ kodhu kowat. Asolat ghi' iyâ kodhu, mon solat tadâ' tabârân, mon pasa ghi' bâdâ tabârânna. Dhâddhi sè bâdâ tabârân duwâ' fardhu ain nèka, haji, solat. Bâdâ tabârân, anu, haji bân pasa. Pasa ta' kowat, ta' osa pasa. Mon solat sobung tabârân, aksa bâdâ akalla. Aksa ta' kalènger. Ta' bisa majeng toju', ta' bisa toju', tèdung, tèdung ghentang, mèrèng, mon solat. Dhâddhi, kita maso' fardhu ain. Laènna ghânèka fardhu kifayah. Conto sè fardhu kifayah, orèng matè. Cokop orèng kasorang kalabât pon. Ghânèka hokom-hokom sè lem-dâlem, hokom fikih. Cokop orèng sorang tao, ta' osa tao kabbhi. Dâluna. Lha, mon sè fardhu ain nèka sè duwâ' macem nèka. Urusan atè, urusan sè ghi' buru karo solat, wudu, nèka. Fardhu ain, ya. Sè ta' nèng tinggal. Mon pasa ghellâ', mon wudu ta' osa, haji ta' osa. Bâdâ parsaratan sè duwâ' macem. Lha, sè kalakowan malem ghulâ nèka bân sampèyan nèka fardhu ain nèka. Sabâb masalah atè. Tamaso' fardhu ain. Èkalako sabbhân dhâtthi' nèka. Kalakowan nèka bânnè bân minggu, bânnè bân jam. Salanjhângnga nèka èkalako. Urusan atè nèka. Sabâb rang-sabhârâng èurus kabbhi bi' Allah Ta'ala, "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Paghi' neng arè kèyamat sanget dhâtthi' urusanna. Urusan atè èurus, urusan pangabâs èurus kabbhi, anggota panjhennengngan sè pètto' nè èurus kabbhi. Mon atèna pon salamet, salamet sadhâjâna sanèka marè. Ini ta' parlo nèka. Presidenna ilmu nèka ilmu tauhid, ya. Tongghâlla jati bân malem nè ilmu tauhid, ya. Nomor dua, ilmu sè hubung ka atè. Maksud ilmu tauhid nè ilmu sè hubung ka atè. Nomor dua, ilmu syariat. Ilmu syariat nèka sè paddhâng kalako rè bân arè wudu, nèka ilmu syariat, sholat, ilmu syariat, ya. Wajib ini. Jadi, dhâbuna Imam Ghazali, "Sampèyan mon fardhu ain lagi ta' marè, ta' osa ajhâr ilmu sè dhika-dhiki. Kan malarat sè marè fardhu ain nèka. Ta' osa. Pamarè ghâllu fardhu ain, ajhâr ilmu fikih, bân macem-macem ilmu ajhâr iku. Macem ilmu, 12 macem ilmu nè macem. Jâ' antarana ilmu mantik, ilmu balaghah, ilmu arud, bânnya'." Ilmu nèka. Ilmu syi'ir, jadi, ajhâr-ajhâr nèka Imam Ghazali ta' ollèyaghi. Soro ilmu atè pamarè ghâllu iku. Kèng atè pon berrâ' sè marè. Sèttong ilmu nè berrâ' pon. Jadi, mon pon ilmu atè nèka èkaollè, sè laèn bukan loro bhuktè. Kan sedikit. Jadi, ilmu tauhid nèka kasimpolna ngartè kasokan Allah Ta'ala sè lèbât ka abâ'. Nèka kasimpulan ilmu tauhid. Onèng jâ' Allah Ta'ala kobâsa. Nèka ghâlluna ilmu tauhid. Awal ilmu tauhid nèka. Onèng jâ' Allah Ta'ala sèttong, tandhâna Allah Ta'ala jâ' sèttong. Manossa dhâ-padhâ ghâbâyna kabbhi, tadâ' sè nèbânnè. Bentu'na padâ, ghun ropa ghi' ta' padâ. Allah Ta'ala kobâsa, kobâsana Allah Ta'ala langngè' ta' osa jâgâ, kan sanèka. Kan ghânèka ghâllu. Sè kasokanè Allah Ta'ala bâdâ, sè ta' kasokanè ta' bâdâ. Nèka cara. Allah Ta'ala nèka odi'. Kèng odi' ta' padâ bân ghulâ bân sampèyan. Dâremma, mon ghulâ bân sampèyan ngangghuy erroh odi'. Mon Allah Ta'ala ta' padâ. Dhâddhi kasimpulanna Allah Ta'ala ta' padâ sanèka la marè. Dâremma carana sampèyan jâ' mèkkèr Allah Ta'ala. Mon terro ta' pusinga. Mèkkèr pribadina Ghustè Nabbhi cokop pon. Ma' sanèka, sabâb bâdhina Allah Ta'ala sè terbaik, sè termolja, sobung bhândhingnga Ghustè Nabbhi nèka. Carana pas rawat marè pon, terros awet-rawat. Mon mèkkèr Allah Ta'ala, sampèyan kalènger. Pola biru, pola potè, pola bâri' lao', pola bâdâ jâ' kertek sanèka. Ghânèka sala kabbhi. Dhâddhi carana anu Ghustè Nabbhi marè. Kèng yakin jâ' Allah Ta'ala odi', adhâbu ta' padâ bân dhâbuna sampèyan tanpa horof bân sowara. Mon manossa kan horof bân sowara. Dhâddhi Allah Ta'ala nè ta' padâ bân sè anyar. Sè anyar nè salaèn Allah Ta'ala anyar kabbhi. Mora diri ta' padâ. Allah Ta'ala sèttong, ta' duwâ' sè. Dhâddhi kasimpulan mon pon sampèyan sabu-ambu maos salawat, èhubungngaghi Ghustè Nabbhi, ngartè tasawuf. Yang pikiran Allah Ta'ala, pikiran bâdhina Allah Ta'ala. È kamma bâdhina Allah Ta'ala sè mon èpèkkèr jhâ' bu-ambu Ghustè Nabbhi marè. Ghânèka pon cokop. Tasawuf. Mon pon mèkkèr Ghustè Nabbhi sè jhâng-lanjhâng aranca' sabhârângnga, ta' osa rowa. Lèbât salawat nèka. Dhâddhi, èsèlèn panjhennengngan, èsèlèn ilmu bi' Allah Ta'ala ka atè. Ta' osa ngajhi, pon. Atè masalah tauhid sè maksodna. Èpangartè pasal. Ya, ghini sè cè' pentingnga ilmu fardhu ain dhunnya mujahid. Onèng jhâ' Ghustè Nabbhi utusan Allah Ta'ala, kabulân Allah Ta'ala. Onèng. Ya, bhârâng sè èdhâbu Ghustè Nabbhi sobung sè lècèk. Sadhâjâ bhender kabbhi. Masalah siksa kobhur, masalah nèka-nèka, sobung-sobung sè lècèk. Ghustè Nabbhi. Tamaso' sè èdhâbu Ghustè Nabbhi. Bâdâ siksa kobhur, bâdâ nè'mat kobhur, bâdâ tètè, bâdâ tèmbhângan, bâdâ sowarghâ, bâdâ haod. Bâdâ taman cè' mola. Haod. kodhu talaga taman, aèssè minuman, taman. Èssèna taman ghânèka. 4 bulân parjhâlânanna masakin, dhâddhi 4 kalè 4, 16 bulân sè marè parjhâlânanna ghânèka. Lèbât bâdunnya ghânèka. Iyâ. Nyambollè cè' kaonèng alam kobhur sè kèta kalè dhunnya. Dhâddhi dhunnya dibandhingè ka alam kobhur sanget copè'. Orèng sè apolong neng alam kobhur nè padâ bân mangkèn sobung bidhân. Sobung bidhân neng alam dhunnya. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi. Sè sasadu jhâlân, terro apolong neng alam dhunnya. Mangkèn ta' kennal la, manyatu neng alam dhunnya. Conto, sè karowa sè sèttong abâri' mottona arè, sèttong abâri' compo'na arè, tapè erroh sajhâlân, manyatu karowa. Sabhâligghâ, tanto ghâllu pa' embu', tapè erroh ta' wajib, ta' sajhâlân, ta' manyatu, kan. Neng alam dhunnya nga' ghânèka. Neng alam dhunnya ghun bhâdhânna sè apolong. Atèna ta' bisa apolong. Lha sè ngartè ghânèka sampèyan bhâtek maca salawat, jhâ' kennal bâkto onèng keterangan nèko, ma' iyâ nèko. Dhâddhi neng alam dhunnya nèko ghun bhâdhânna neng akhèrat. Dhâddhi neng alam dhunnya pon manyatu, neng akhèrat pon manyatu. Ta' osa rowet. Neng alam dhunnya pon ta' apolong, jhâ' tanya apolong, ghun ngennalè ghânèka. Yata'arafuna bainahum, nèko ghun ngennalè. Sè ta' bisa apolong. Ngennalè dhâri. Ta' padâ ghânèka kennengnga. Kèng orèng ta' sadar ghânèka. Ma' sadar jhâ' bân ta' ngarassa. Ta' ngarassa jhâlân karohaniyan, ta' onèng. Mè' kabâlâ ta' bisa. Ta' bisa manyatu. Mon ta' sajhâlân, ta' bisa. Dhâddhi, masalah karohaniyan nè padâ bân rèng-ghârângan bân ajâm. Mon ta' sajhâlân, jhung ta' santa'an, bro. Dhâddhi, jhâ' nyala'aghi sampèyan. Jhâ' la nyala'aghi. Kodhu onèng ghânèka sampèyan, sampèyan marè ta' ghâmpang nyala'aghi. Iyâ, ro ta' sajhâlân bân engko'. Sanèka ta' osa rowet. Pesonnaghi bhâghus, kan sanèka. Mon ta' ghânèka tao ghânèka sampèyan amoso malolo bân orèng. Kenapa cak moso? Dhâddhi, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam è sèttong hadis nèka masalah karohaniyan. Mon pon sajhâlân nèka manyatu, mon ta' sajhâlân ta' manyatu. Dhâddhi, orèng mon pon bangkit rohani, orèng sè ta' bangkit rohani, bâji' karo biyasa. Bâji', empa' macem bhâkal tèghâ. Jhâ' anu sampèyan jhâ' takerjhâ. Empa' macem bhâkal tèghâ. Èsala'aghi orèng dhunnya. Ulama lahir nyala'aghi. Ulama lahir nè ca' Madhurâ pènter maca kètab, kèng rohani ta' bangkit. Nèko ulama lahir bhâkal nyala'aghi sampèyan. Anu, èko jero, jhâ' èsala'aghi. Samponna sampèyan bangkit rohani. Nèka jhâlânna. Ana' binè tarètan nyala'aghi kabbhi. Kanca sè pèt-rapet manglo kabbhi. Orèng sè pon bâji' sabellunna, bân sampèyan mana musibah èsorak sanèka. Dhâddhi, tandhâ-tandhâ sampèyan jhâ' pon bangkit rohani empa' macem bhâkal tèghâ. Mon ta' tèghâ empa' sè macem ta' bangkit rohani. Ghi' dâ-padâ empa' sakabân. Terros maksod nafsu sè bâji'. Contona jhâ' pasanggung rohani sampèyan malè bangkit. Napa rahasia kabangkitan karohaniyan? Panjhennengngan erroh malè nyambhung ka Ghustè Nabbhi. Mon pon nyambhung Ghustè Nabbhi, ta' osa nya-tanya'an, biyan neng kobhur èpapolong Ghustè Nabbhi, neng akhèrat apolong. Masa nèka neng alam dhunnya pon nyambhung. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, sèra-sèra sè ta' nyambhung rohani Ghustè Nabbhi, jhâ' mènta sambhungan dâpa' ka akhèrat. Ta' bisa. Contona jâ-kajâ masalawat, makè katondhu jâ-kajâ, dua manjheng toju', sanèka. Nyo'on sambhungan matao dhibi'. Nyo'on sambhungan, torè nèka maèn-maènan dhuli. Mator ka Allah Ta'ala, nyo'on sambhung rohani. Pawaris, pawaris, wakil Ghustè Nabbhi, sanèka la maèn. Jâ-kajâ mos Fatihah, sè mon ta' kowat 300, bâca 100 ghâllu jâ-kajâ. Bân malem nè bâca. Masa ta' bisa, na, jâ' rèng malem ta' landu'ân, ta' ponapa. Jâ-kajâ torè. Rèng orèng ta' ngèdhing masalah nèka, ma' ngèdhing jâ' rèng ta' pernah ajhâr, ta' pernah noro'. Wuh, la ngajhi lalambâ' iku. Salawat lalambâ' iku, sè nyajhâk, sèra sè ta' onèng. Èsebut Ghustè Nabbhi salawat cè' pon bâdâ. Bhuktèna Nabbhi Adam maos salawat Ghustè Nabbhi. Ghustè Nabbhi ghi' sobung, berapa ribu tahun ghi' ta' kalowar. Tapè nur sè bâdâ kadâ' karo. Jhâ' ngoca'an sanèka shalawat la morok, jhâ' ngoca'an sanèka pon. La bâca sanèka. Ya Allah. Jhâ' kabbhi torè usaha sè asambhungnga rohani. Minim ka wakil Ghustè Nabbhi torè, jhâ' kabbhi. Dhâddhi fungsina asambhung nè sampèyan kobâsa odi' nèng alam dhunnya. Dhâddhi engko' lambâ' dâ' iyâ sanyatana sanèka sampèyan. Nèng kadhibi' la nangès, sanèka. Nèng kadhibi' nangès. Enga', enga', enga' sabellunna karo. Sanèka. Dhâddhi segala-galana cinta kabbhi ka Ghustè Nabbhi, sobung sè ta' senneng. Pon manossa nè sè ta' senneng. Mon laènna manossa senneng kabbhi. Hèwan sè buas lo senneng. Ju-kaju bâto senneng kabbhi. Pon manossa nè sè ta' andi' sambungan. Oke. Ini nek sanèka. Ya Allah. Yâ kajâ. Maos Fatihah di malem, yâ kajâ. Yâ kajâ. Malaè senneng percuma. Dhâddhi kasimpulan orèng saalam dhunnya. Mon sobung-sambungan erroh ka bhâkal Ghustè Nabbhi ghâmpangan. Nèka mellas-mellas sè bhâdhi. Landi ghunong mellas sè bhâdhi. Mon terro onèng sampèyan katerrangan nèka, jhâ' patanggung masalah, èpaonèng ya Allah Ta'ala, bâdhina dâ' iyâ kaodi'ân. Iku onèng biasa. Èserpaghi ka arè. Kan sanèka. Ya Allah. وقد ذكرها شيوخنا والله أعلم. رب فاجعل مجتمعنا ويكون حسن الختام وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام.